What's friend, kali ini aku mau ngasih tutorial nih cara menghemat budget untuk kasih makan burung ya. Ya setidaknya burung pemburu ya. Ini aku kasih kan lele, ini harganya 10.000. Yang jelas kalau beli yang mati aja friend, biar bisa ngirit ya. Untuk burung hantu, burung elang ini sangat cocok buat sampingan ya, paling murah ya. Sendirian pasar men ya. Sebenarnya aku mau berburu males ya, setidaknya punya cadangan makanan di kulkas ya. Ya makanya yang paling irit yaitu lele yang mati kali. Kalau yang masih hidup itu 1 kilonya 24.000, tapi aku tadi milih yang udah mati, yang udah mati cuma 1 kilonya 10.000. Tapi kemarin aku beli itu sekitar 15.000. Tadi keburu ada cuma tinggal 1,5 kilo ya, aku tawar. Jadi 1 kilonya 10.000, tapi ada 1,5 kilo. Cuma aku bayar 15.000. Lumayan itu, bisa buat 15 hari lah kalau ngirit-ngirit banget. Masalahnya aku juga burung hantunya juga masih kecil. Nah ini mantap friend, mau ngirit tapi parkir bayar 2.000. Ya ini mak rumpi ini males. Tapi nanti habis ini mau beli peralatan makanan lah, terus beli itu buat tangkringan ya, buat tangkringan. Terus mau beri jangkrik, tapi nggak aku rekod nanti, maksudnya aku sendiri nggak ada yang rekam. Tapi apalagi kalau mau ngerekam di tempat ramai kayak gini kan paling males. Ya tempat aku cuma dari pasar itu sekitar 8 kilo ya. Parkiran juga jauh ya. Itu tip dari aku yang pelihara burung-burung pemangsa itu ya, makanan alternatifnya ya kayak gini, lele. Tapi yang sudah mati ya brand, nanti terus ditaruh kulkas, potong kecil-kecil ya. Kalau suka berburu sih sebenarnya bagusan berburu, tapi kalau ini kan bisa disimpan di kulkas. Tapi yang lebih bagusnya lagi nanti kasih hewan yang ada darahnya, yang masih segar kayak gitu. Biasanya burung-burung buas itu sukanya yang kayak gitu ya. Gitu aja video dari aku, jangan lupa di like, comment, subscribe ya, gratis. See you next time.